Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera, salam perpaduan kepada semua. Penonton channel Cikgu Zulsye. Jadi kepada semua pelajar-pelajar, video ini adalah video terakhir untuk Geografi tingkatan 1. Sebab kita sudah sampai di tajuk terakhir yaitu bab 13 sisa domestik. Jadi bagi pelajar-pelajar yang ingin ulang kaji ataupun belajar melalui video ini, kalau boleh ready buku teks lah macam biasa. Tajuk ini sangat mudah sebenarnya, berkaitan dengan kehidupan seharian kita juga. Jadi kita santai-santai aja lah. Jadi dalam tajuk sisa domestik ini, bab 13 ini ada 4 perkara yang kita akan bincangkan. Yang pertama yaitu jenis-jenis sisa domestik. Apa maksud sisa domestik dan apa jenis-jenisnya? Dan yang kedua kita belajar sisa domestik di Malaysia. And then yang ketiga, apakah kesan-kesan pembuangan sisa domestik di negara kita ini? Dan yang terakhir, of course, apakah langkah-langkah untuk mengatasi? Macam mana langkah untuk mengurangkan sampah nih, mengurangkan sisa domestik ini? Jadi 4 perkara itu kita akan bincang dalam video kali ini. Jadi tanpa buang masa lagi, kita pergi kepada 13.1 yaitu jenis-jenis sisa domestik. Guys, jenis-jenis sisa domestik. Sisa domestik terdiri daripada pepejal dan cecair yang boleh dikategorikan sebagai bahan organik dan juga bahan bukan organik. Jadi sini kita ada sampah-sampah yang organik dan juga bukan organik. Tapi sebelum itu kita kaji dulu apa maksud sisa domestik. Apakah yang dimaksudkan dengan domestik? Jangan buat paham di situ. Domestik nih maksudnya tempatan. Tempatan. Jadi dia ada banyak istilah ini digunakan dalam banyak bidang. Contohnya lah kalau kita dalam bidang penerbangan, kita pergi airport kan, ataupun apa-apa sajalah ekonomi dalam negara. Domestik ialah dalam negara, international luar negara. Jadi domestik ini maksudnya dalam negara kita sajalah. Alright. Jadi balik kepada tadi itu, jenis sisa domestik, secara umumnya sampah lah. Tapi kita akan guna istilah sampah kan. Jadi kita guna istilah sainsnya, dan geografinya itu sisa domestik. Sisa domestik ini 2 jenis, yaitu organik dan juga bukan organik. Sisa domestik yang organik bermaksud bahan yang boleh diuraikan atau dilupuskan. Boleh diuraikan, akan hancur sendirilah. And then dihasilkan daripada sumber haiwan dan tumbuhan. Dia semua diperbuat hasil daripada haiwan dan tumbuhan. Contohnya sisa makanan, dari tumbuhan kan, dari haiwan juga. And then sisa kebun, sisa pertanian, lagi banyak dia punya. Sisanya yang tidak digunakan. And then satu lagi paling banyak digunakan di sekolah yaitu kertas. Buang-buang kertas itu kan. Jadi seterusnya jenis yang kedua yaitu bahan yang bukan organik. Bahan bukan organik ini bahan yang sukar diuraikan atau dilupuskan. Susah untuk dihancurkan. Dan dihasilkan daripada sumber mineral. Apa maksud sumber mineral? Mineral ini maksudnya bahan yang wujud secara semula jadi. Contohnya macam logam, petroleum, semualah jenis-jenis besi apa semua itu adalah bahan mineral. Contohnya bahan yang bukan organik. Tin. Apa lagi? Kita ada plastik, besi buru, kaca. Jadi semua tuh benda yang susah untuk dilupuskan, perlu beratus tahun baru dilupuskan. Satu plastik tuh kalau kau tanam dalam tanah kan, lepas 500 tahun mungkin masih ada lagi di situ. Susah untuk dilupuskan. Apatah lagi besi, susah untuk dilupuskan. Alright. Jadi jenis sisa domestik ada 2, organik dan bukan organik. Bahasa mudahnya organik yang mudah lupus, yang bukan organik yang susah melupus, yang keras. Alright, kita pergi kepada 13.2, yaitu sisa-sisa domestik di Malaysia. Sisa-sisa domestik di Malaysia. Apa sampah-sampah yang dihasilkan oleh rakyat Malaysia nih? Apa jenis sampah yang kita banyak hasilkan? Jadi hasil sisa domestik nih, di Malaysia nih kebanyakannya daripada kawasan perumahan, pertempatan, dari rumah kita lah.
kan bukannya orang lain, kita juga. Oke, sisa domestik ini terdiri daripada sisa pepejal dan juga cair. Oke, ada sisa yang dalam bentuk pepejal, ada juga dalam bentuk cair. Oke ya. Oke, jadi kita pergi kepada sisa pepejal dulu. Oke, contoh sisa pepejal yang kita buang setiap hari ialah sisa makanan, of course. Oke, bahan organik. Oke. Then plastik. Setiap hari kita guna plastik. Macam-macam ada plastik. Apa lagi nih? Ini pun plastik, macam-macam lah. Oke, kita guna bahan daripada plastik semuanya. Botol, apa lagi? Oke, pembungkus makanan, semua plastik. And then kertas, ini kertas nak cerita lah. Setiap hari kita gunakan. Oke, and then logam. Oke, logam ni peralatan besi lah. Contoh macam handphone yang sudah tidak diguna, itu buang kemana? Ini tuh bahan logam. Oke, besi-besi apa semuanya kan. Oke, and then perabot. Perabot ni biasanya kayu lah. Perabot kayu, ada juga perabot plastik, ada juga perabot besi. Jadi yang sudah tidak digunakan apa kita buat? Kita buang. Jadilah sisa domestik. Then lampin pakai buang. Yalah, baby sekarang semuanya pakai lampin pakai buang kan. Mana yang tidak pakai? Oke, orang susah pun sebenarnya pakai lampin pakai buang. Bukan saja baby, orang tua pun pakai lampin pakai buang. Terutamanya orang tua yang sudah yang sakit kan, Anda dapat nih. Ya, dapat apa bilang orang pergi tandas sendiri. Oke, and then kita pergi kepada sisa domestik cecair. Oke, cecairnya yang dalam bentuk cecair lah. Oke. Pertama, dari dapur yaitu minyak masak. Siapa kita guna minyak masak setiap hari kan, kita masak. Jadi kita buang ke mana? Oke, and then kumbahan. Kumbahan ini dari mana? Tandas. Jadi sisa tandas itu pun adalah dalam sisa apa bentuk cair. Ada student saya tanya hari itu di kelas. Oke, cikgu, kumbahan itu kan dari tai. Jadi kalau tai yang keras, tai pepejal kah? Jadi bergantung kepada keadaan. Oke, bergantung kepada keadaan. Oke, kalau tai kok keras pepejal lah. Kalau dia cair-cair tuh itu dia cecair lah kan. Nah lah, semua sisa kumbahan dia dalam bentuk semuanya cecair kan semua jadi cecair kan, masuk ke dalam longkang apa semuanya, parit kita pun apa loji kumbahan. Itu semua cair. Ada kaitan dengan tai itu semuanya. Oke. Ada yang lucu dari tai ini. Ada cikgu baca tuh hari lucunya. Oke. Ya, kalau tai Anda timbul, maknanya Anda makan makanan yang tidak sehat, kurang sehat. Tapi kalau tai Anda tenggelam, Anda maknanya Anda makan makanan yang berkhasiat, yang menyehatkan. Tapi persoalannya tai Anda tenggelam atau timbul, kalau Anda berak tapi tidak flush, itu maknanya otak Anda tidak sehat. Paham kan? Alright. Seterusnya kita pergi kepada abaikan tai itu. Kita pergi kepada 13.3. Kesan-kesan pembuangan sisa domestik di Malaysia. Apa kesannya kalau terlalu banyak sampah? Oke guys, mari kita sambung, yaitu kesan pembuangan sisa domestik di Malaysia. Apakah kesan-kesannya? Pastilah negatif kan, terlalu banyak sampah kan. Jadi kesan-kesan ini banyaklah kepada negara kita, kepada masyarakat kita. Termasuklah kepada individu. Kita sebagai di peringkat individu, itu semuanya memberi kesan negatif kepada kita. Jadi kita lihat secara umum lah apa kesan-kesan pembuangan sisa domestik nih. Tanpa kawalan. Yang pertama, of course, pencemaran, pollution. Jadi pencemaran nih kita ada banyak jenis. Yang pertama, pencemaran air, buang sampah di sungai, pencemaran air. And then apa lagi? Kita pencemaran udara, bakar sampah, pusat pelurusan sampah terbakar ataupun dibakar, itu mencemarkan udara. Contoh bakar tayar, kebakar tayar di kampung. Habis satu kampung tuh bau tayar kan. Jadi itu sudah pencemaran udara. And then pencemaran bau, koslah buang sampah memang bau, buang situ bangkai anjing segala, bangkai semua sisa makanan dibuang di situ, memang menyebabkan pencemaran bau. Jadi pencemaran air, pencemaran udara, pencemaran bau. And then bila ada berlakunya pencemaran, jadi memang tinggi risikonya, mungkin tinggi kemungkinan kebarangkalian akan berlakunya penyebaran wabak penyakit. Wabak penyakit lah. Di tempat kotor memang kita akan sakit. Jadi sisa pembuangan sampah secara langsung dapat menjadi tempat penularan wabak penyakit yang disebarkan oleh haiwan seperti tikus, lipas dan lalat.
Bayangkan tuh lalat, dia pergi tempat sampah, lepas itu dia terbang-terbang, dia pergi singgah di makanan kita. Jadi dia lalat sudah pijak tuh sampah, sudah gigit tuh sampah. Apalagi kalau tikus, tikus sudah lari-lari di longkang, pergi sampah, lepas itu pergi limpas di atas makanan kita. Lepas itu kita tidak nampak. Memanglah, lepas itu memang akan mencari tandas. Ya, sebagai contoh penyakit apa? Taun, penyakit demam tinggi. Tempat sampah tuh dari tempat membiarkan nyamuk, nyamuk denggi, lagi lah. Malaria, Zika dan rotavirus. Jadi banyak penyakit yang disebabkan oleh bahayanya pembuangan sisa domestik yang tidak terkawal ini. Dan yang ketiga yaitu peningkatan kos penyelenggaraan. Jadi bila sisa domestik kita makin banyak, kerajaan terpaksa beli lebih banyak lori sampah, upah lebih banyak driver lori, pekerja, terutamanya di peringkat majlis daerah lah, mereka yang nguruskan. Jadi banyak lagi pusat pelupasan sampah kena dibina. Jadi banyak pakai duit lah kita mau urus nih sampah nih. Sebab kalau kerajaan tidak urus, mau biar sampah tuh begitu, kan? Jadi memang meningkatkan kos penyelenggaraan, dalam bahasa kampungnya apa? Cost maintenance. Itulah. Dan yang terakhir yaitu banjir kilat. Banjir kilat, bukan banjir yang ada kilat. Banjir kilat ini maksudnya banjir yang berlaku secara tiba-tiba, cepat. Kejap baru hujan setengah jam terus banjir kilat. Macam mana boleh berlaku banjir kilat? Bila penduduk, orang yang tidak bertanggung jawab ini buang sampah ke dalam longkang, jadi dan parit buang ke sungai. Jadi bila longkang parit tersumbat, bila hujan lebat, air tidak dapat mengalir ke sungai. Lepas itu sampai ke sungai pula air hujan tuh, sungai pun juga penuh dengan sampah. Tidak berlaku banjir kilat. Terutamanya kawasan bandar yang kurang hutan, banyak air larian permukaan. Sedikit air yang terinfiltrasi masuk ke dalam tanah. Semuanya jadi air, semua air hujan masuk ke parit. Jadi bila parit tersumbat, longkang tersumbat, memanglah banjir kilat, kan? Jadi bila hujan lebat tuh sekejap saja, baru hujan lebat setengah jam sudah banjir, tenggelam kereta apa semuanya. Contohnya macam di bandar-bandar besar, KL, Selangor apa semuanya. Memang banjir kilat itu biasa, tapi sayanglah kereta orang tenggelam kena air, kan? Rusak injin kereta orang. Jadi itu 4 kesan, yang umum lah, kesan pembuangan sisa domestik. Pertama, pencemaran. Kedua, penyebaran wabak penyakit. Yang ketiga, peningkatan kos penyelenggaraan, maintenance cost. Dan juga yang terakhir yaitu banjir kilat. Paham kan? Alah, simple ya benda ni. Kita pergi terus kepada langkah-langkah untuk mengurangkan kesan pembuangan sisa domestik. Oke guys, 13.4 yaitu langkah-langkah mengurangkan kesan pembuangan sisa domestik. Memang kita tidak boleh elak sampah, memang akan ada sampah. Tetapi kita boleh kurangkan kesannya. Macam mana untuk secara bahasa umumnya lah. Macam mana mau kurangkan sampah? Itu maksudnya. Kan kita ada 4 masalah tadi itu kan. Macam mana kita mau kurangkan? Memang masalah itu kita tidak boleh elak, tapi kita boleh kesan negatifnya itu boleh kita kurangkan. Langkah pertama yaitu amalan 3R. Apa itu R? Yang pertama, reduce. In English reduce, bermaksud kurangkan. Apa yang dikurangkan? Kurangkan apa-apa yang boleh menyebabkan sampah, yang boleh menghasilkan sampah. Contohnya apa? Bag plastik, bekas makanan, polistiren. Kalau ada benda lain yang boleh cover, pakailah benda lain. Contohnya bag plastik. Gunalah bag tote bag tu kan. Buatlah bag sendiri. Janganlah guna polistiren, kan? Gunalah kita punya bawa bekal sendiri. Jadi kurangkan penggunaan plastik. Jadi kurang sampah. And then yang kedua, arah kedua yaitu reuse. Guna semula. Guna semula ni contohnya bekas minuman, surat kabar, majalah atau buku-buku lama tu semua. Apa-apa yang kita boleh guna semula, kita guna semula lah, kan? Jadi sayanglah kalau diguna sekali je, kan? Contohnya beg plastik tu kita guna sekali. Contoh tepi pasar raya kan dapat beg plastik besar, kan? Janganlah buang, mana tahu boleh guna untuk bungkus benda-benda lain, kan? Jadi kita kurangkan penggunaan. Kita guna semula. Benda yang sudah diguna yang masih lagi bagus kita pakailah. Kurangkan sampah. And then yang ketiga, area yang ketiga ialah recycle. Maksudnya dia sudah jadi guna semula pun tak boleh. Jadi kita semula. Jadi kita semula ni maksudnya
benda yang lama, oke, kita hasilkan benda yang baru. Oke. Contohnya macam sisa makanan kan. Kita mana boleh kita makan sisa makanan kan? Sakit perut lah nanti. Oke, jadi kita jadikan sebagai baja kompos. Oke. Jadi itu kita semula hasilkan barang yang baru. Oke. Jadi 3R, reduce, reuse, dan juga recycle. Alright. Oke, and then seterusnya kita pergi kepada langkah kedua, yaitu penggunaan teknologi terkini. Oke, sekarang teknologi makin canggih. Oke, jadi banyaklah teknologi terkini yang boleh membantu kita untuk mengurangkan sisa domestik. Contohnya salah satunya ialah Logi waste to energy. Oke, waste to sisa, to energy. Energy itu tenaga. Jadi daripada sisa itu kita hasilkan tenaga. Oke, jadi merupakan teknologi terkini yang mampu mengurangkan sisa yang perlu dihantar ke tapak pelupusan sehingga 85%. Oke, jadi Logi ini mampu menghasilkan, mampu mengurangkan pencemaran bau. Dan berbanding tapak pelupusan sedia ada. Jadi Logi ini dia bakar sisa-sisa itu dan dihasilkan tenaga. And then yang kedua, penciptaan pinggan daripada ubi kayu dapat menggantikan pinggan polistiren dan mengurangkan kesan pembuangan sisa domestik. Jadi daripada ubi kayu nih boleh buat pinggan polistiren. Contoh, ada satu company namanya Green Body. Syarikat ini dia jual barang-barang biodegradable, barang-barang yang boleh dilupuskan. Contohnya dihasilkan bag plastik daripada ubi kayu, straw, pinggan. Jadi Anda boleh follow FB Green Body ini. Bagus nih Green Body, 2 tahun sudah mereka buat program di sekolah kami. Banyak program pendidikan alam sekitar, kesadaran, sambil mereka promote lah produk mereka. Jadi company ini memang akan maju lah di masa depan, sebab semua orang akan guna nanti guna apa? Produk-produk biodegradable nih. Dia punya bekas makanan boleh lupus kan, dia punya bag plastik sampah, semuanya memang mesra alam lah kan. Maksudnya tidak mencemarkan alam. Jadi Anda follow Facebook Green Body. Tengok Green Body. Alright. Seterusnya kita pergi kepada penguatkuasaan undang. Kita pergi kepada langkah ketiga mengurangkan kesan pembuangan sisa domestik, yaitu penguatkuasaan undang-undang. Siapa yang kuatkuasaan undang-undang? Kerajaan lah. Jadi pihak berkuasa tempatan PBT telah menguatkuasakan undang-undang berkaitan sisa domestik dengan mengenakan denda dan hukuman yang lebih berat, bertujuan memberikan kesedaran kepada masyarakat. Ialah hukuman dan denda. Tapi sekarang macam denda dan hukuman tu seolah-olah tidak menakutkan. Orang yang suka buang sampah di sungai ini semua. Jadi pihak berkuasa tempatan tu majlis daerah lah. Mereka yang kuatkuasakan. Mereka yang mendenda siapa yang buang sampah yang tidak di tempat yang tidak sepatutnya. And then Akta Pengurusan Sisa Pepejal dan Pembersihan Awam 2007. Dan juga Akta Pengurusan Sisa Pepejal dan Pembersihan Awam Akta 637 dibuat untuk menguruskan sisa domestik dengan baik dan sistematik. Jadi memang ada dalam akta parlimen tentang pengurusan sisa pepejal. Jadi siapa yang melanggar undang-undang boleh denda, denda dalam bentuk uang ataupun penjara. Jadi kita sebagai masyarakat kena bantulah kerajaan kalau kita nampak orang buang sampah, buang sisa toksik ke sungai, kita laporkan kepada pihak berkuasa. Seterusnya yang keempat. Yaitu langkah keempat, yaitu melalui pendidikan. Pendidikan tu siapa? Semualah dari kanak-kanak tadika sampai ke universiti. Juga kepada orang awam, semua perlu dididik kesedaran tentang alam sekitarnya. Jadi pendidikan tentang penjagaan alam sekitar telah diterapkan kepada generasi muda, terutama dari peringkat awal. Maksudnya dari kecil lah diajar sudah kenal tu apa tu 3R. And then mata pelajaran geografi. Yang kita belajar nih geografi lah. Dan juga subjek sains memupuk kesedaran dalam kalangan murid. Jadi kita belajar nih, belajar geografi, belajar sains alam sekitar. Patutnya kita ada kesedaran lah tentang menjaga alam sekitar. Patutnya kita lah orang yang mengurangkan pembuangan sampah. And then pelbagai aktiviti lah kalau di sekolah, Green Body, kelab pencinta alam, panitia geografi, panitia sains. Jadi banyak aktiviti-aktiviti untuk memberi kesedaran kepada pelajar. Sentiasa mengingatkan, bukan saja pelajar, guru-guru pun kita kena ingatkan supaya kita dapat mengamalkan langkah mengurangkan sisa domestik. And then yang terakhir yaitu campaign. Campaign ni menyeluruh lah kepada semua peringkat. Sama ada campaign itu dilakukan oleh kerajaan, agensi kerajaan, ataupun campaign oleh NGO,
ataupun peringkat kampung, peringkat sekolah. Oke, jadi macam-macam lah program yang dia lakukan. Oke, pada peringkat daerah, peringkat negeri, peringkat kebangsaan. Oke, jadi campaign-campaign ni semualah melalui sama ada media massa ataupun media sosial lah. Sekarang kita lebih guna media sosial kan. Jadi macam mengguna video YouTube. Jadi macam-macam campaign tu cara untuk supaya orang sedar tentang kepentingan menjaga alam sekitar. Oke ya. And then Jabatan Alam Sekitar telah menjalankan berbagai campaign. Contohlah JAS tu, Jabatan Alam Sekitar, campaign kesedaran alam sekitar, campaign 3R, campaign cintai sungai kita, bermacam-macam jenis campaign dibuat. Oke. Jadi kita saja yang mungkin pandang rendah ataupun kita tidak indah dengan campaign-campaign seperti ini. Penting sebenarnya. Oke, kita yang bukan di bidang pengurusan sisa pejal ni, bukan orang Jabatan Alam Sekitar. Memang kita nampak Malaysia ni bersih apa semuanya, tapi sebenarnya banyak sampah kita ni. Ya, sebab kita bukan kerja pemungut sampah. Bayangkan orang yang kerja pemungut sampah tuh, bilangnya banyaknya sampah nih, mesti hari-hari dia rasa banyaknya sayangnya sampah nih. Kenapa benda ni yang sepatutnya tidak dibuang, kenapa sudah dibuang? Benda yang masih boleh digunakan, kenapa sudah dibuang? Jadi kita perlu pikir dari perspektif orang yang menguruskan sampah dan perspektif orang yang membuang sampah, pasti tidak sama kan? Ya, jadi kita bayangkanlah kita yang kerja pungut tuh sampah. Jadi baru kita sudah betapa banyaknya sampah yang kita hasilkan. Alright, jadi kesimpulannya ada 5 langkah. Yang pertama yaitu amalan 3R, yang kedua teknologi terkini, yang ketiga pungut kawasan undang-undang, keempat pendidikan, dan terakhir yaitu campaign. Alright, jadi settle untuk tajuk terakhir ini yaitu sisa domestik. Jadi kesimpulannya saya harap Anda semua fahamlah tajuk yang kesimpulannya. Mari kita imbas kembali apa yang kita belajar dari awal video tadi. Pertama, jenis-jenis sisa domestik ada organik, ada yang bukan organik. Organik tu boleh lupus, yang bukan organik tu susah lupus, macam besi, plastik, kaca tu kan, tin. And then kita ada kesan-kesan pembuangan, itulah pencemaran, penyakit, banjir kilat, salah sosioekonomi itu, maintenance cost tu. And then yang terakhir langkah-langkah yang baru kita bincang tadi itu. Amalkan 3R. Ada banyak sebenarnya, 5R ada lagi reuse, reuse, apa lagi? Recycle, repair, rethink. Repair ni benda yang boleh di repair kasih bagus, guna balik kan. Contoh macam laptop refurbish tu. Barang-barang yang boleh digunakan, gunakan semula. And then apa lagi tu, rating. Sebelum kita buang sampah tu kita pikir semula dulu, rethink. Bendanya masih boleh guna atau tidak? Masih boleh pakai atau tidak? Jadi sayang kan? Jadi benda yang boleh diguna 2-3 kali, kenapa kita guna sekali saja? Jadi saya pesan kepada diri saya sendiri dan juga kepada Anda semua, mari sama-sama kita kurangkan sampah. Janganlah kita menjadi sampah masyarakat yang membuang sampah merata-rata pula. Jadi saling ingatkan. Bukan pelajar saya, cikgu-cikgu pun lupa juga kan. Kadang-kadang benda tu kita makan pun pakai polisterin apa semuanya. Plastik tu pun patutnya boleh guna pinggan, kita guna plastik. Jadi sama-sama kita saling mengingatkan. Jadi supaya alam kita ni lebih bersih. Hidup kita pun lebih selesa. Alright, jadi ini saja dari saya untuk tajuk ini. Dan kita akan jumpa lagi di tajuk bab 1 tingkatan 2, geografi tingkatan 2. Alright, thank you semua. Semoga semuanya berjaya.